Oke, halo teman-teman. Sekarang kita di bagian kedua chapter 1 dan di bagian kedua ini kita akan diperkenalkan ke restoran karena ya judulnya juga Introduction to Restaurants, pengenalan ke restaurants. What is restaurant? Restaurant are establishment where you can enjoy meal and expert has prepared. Jadi restoran ya udah tahu sih restoran teh apa. Jadi tempat dimana kita dapat menikmati makanan dan seseorang yang udah expert dalam buat makanan udah nyediain buat kita gitu. Terus kita juga dapat ngambil makanannya pulang ke rumah. Food delivery companies have been delivering restaurant prepared meals to consumers to enjoy at home. Terus ada juga pengantar makanan, perusahaan pengantar makanan yang telah banyak mengantarkan makanan dari restoran ke tiap rumah yang bisa dinikmati. Ya seperti itulah bahasa Inggrisnya. For a customer to know what to order. Jadi untuk konsumen yang tahu apa yang akan diorder, menu needs to be transcribed. Jadi menunya perlu ditranscribe. Transcribe apa sih ya? Mungkin ditranscribe itu maksudnya di convert. Kalau saya sih dapatnya di convert gitu. Transkripsikan, dicatat, disalin. Ya kayaknya diterjemahin ulang gitu, tapi dalam format yang berbeda. Sip, coba kita lihat videonya dulu. Welcome back to the Woflow Academy. Okay. Restaurants are establishments you can enjoy a meal an expert has prepared for you. You can also take that meal to go so you can enjoy it in the privacy of your own home. So why would restaurants want to put their menus online? More recently, restaurants and meal delivery services have been able to reach so many more people, making it easier to get world-class dishes in the privacy of your own home. But none of this is possible without putting your menu online, so your consumers can see and order those dishes to be delivered. In the next lesson, we'll be discussing what menus are, and some of the different variations you'll see in the types of menus restaurants use. For now, it's good to know that most restaurants today want to stay competitive, which means using food service apps to reach more people that may not have time to sit and eat in a place that isn't their office. Sih, jadi intinya mah ada di sini sih sebenarnya ya. Ya kayaknya sih ini intinya. Inti dari videonya yang ini gitu. Jadi lanjut aja ke bagian ketiga, Introduction to Menus. Sorry, salah. Harusnya pencet Complete and Continue ya. Biar ada tanda centang di sini. Tadi saya langsung mencet yang ini, salah ya. Sip. Udah ada tanda centangnya dan harusnya naik ya. 33% kan tadi 16% gitu. Sip. Nah, kalau di menu ini kita lihat what are menus. In the food establishment such as a restaurant, a menu is a list of food. Jadi menu adalah daftar makanan dan beverage yang ditawarkan ke konsumen dan harganya. Sesuai dengan Wikipedia, menu adalah daftar makanan yang telah siap saji dan have been described dating back to the song. Kok apa sih ini maksudnya? Balik ke dinasti Cina. Means that menu are over 1,000 years old. Oh, jadi menu udah ditemukan dari semenjak beberapa ratus tahun yang lalu, thousand of years. Recently menu have been free online. Nah, akhir-akhir ini menu muncul secara online. Ini membantu konsumen untuk mengetahui apa yang mereka inginkan, terus tanpa harus pergi ke restoran atau ke tempat yang menjual menu tersebut atau makanan tersebut. Menu can be all sort of type, size, and level of detail. Jadi menunya ada macam-macam, bisa menu dapat terdiri dari beberapa macam ukuran dan ya penjelasan yang lebih detail. Transcribing menu means you will see the different types of menu available. Oh, jadi ini maksudnya transcribing menu sesuai dengan workflow ya. It will be helping restaurant and food delivery service getting their menu standardized. Iya benar, jadi menu yang dipesan sama konsumen teh bakalan dikerjain sama workflow, terus di-convert ke suatu bentuk format data tertentu, dan format data ini ntar bisa diolah kembali oleh mungkin perusahaan pengantar makanan atau sistem lain gitu. Ya, jadi semua menu berbeda, ada yang panjang, ada yang pendek, some in different language, ada dalam beberapa bahasa yang berbeda, some
with yummy picture of food. Ada yang menggunakan gambar-gambar enak gitu, gambar-gambar makanan yang enak. In your menu transcription journey you will come across, jadi di perjalanan transkripsi menu kita akan menemukan banyak perbedaan tipe-tipe menu, dan kita bakalan transcribe menu-menu tersebut dalam waktu yang sangat cepat. Sip, kayak gitu mungkin intinya ya. Kayaknya sih nggak perlu dinonton juga nih. Welcome back to the Woflow Academy. Bolehlah dinonton. How do you know what you can order from a restaurant or food service? They'll typically display what they have to order on their menu. Menus can be all sorts of types, sizes, and level of detail. Transcribing menus means you'll see the different types of menus available, and you'll be helping restaurants and food delivery services get their menus standardized and listed online using the Woflow tool. Some menus have a lot of information in them, such as a menu item, prices, descriptions, and their extras. Whereas some may be short, perhaps only showing the item names and prices. It's important that you understand the context of a menu to help you transcribe it effectively. Don't worry, this course is designed to help you understand these nuances. You'll be a menu transcription pro in no time. Yep, kayak gitu. Berarti emang intinya yang ini. Kita lanjut ke bagian berikutnya, bagian keempat ya. Sip, sekarang udah 50%. Sekarang introduction to categories. Nah, kalau kita lihat what are categories? Most restaurant will help customer navigate their menu by arrange menu items into categories. Categories can be covered itu restaurant. Appetizer, breakfast. Jadi ini kayaknya harus ngeh yang ini nih. Kalau saya kan bukan kuliahnya bukan dari tata boga, jadi mungkin yang gini-gini teh istilah-istilah baru gitu. Appetizer teh apa? Kalau breakfast ya tau lah ya, sarapan pagi, lunch, dinner, dessert teh kayak apa ya? Appetizer teh kayak penambah nafsu makan gitu. Ini makanan penutup ya, tapi untuk malam gitu. Oke, baca dulu. Oh ya, nggak usah. Jadi menu-menu contoh-contoh kategori menu teh kayak gini, ada appetizer, ada breakfast, ada lunch, ada dinner, ada dessert. Terus in Woflow we are standardizing the menu data for each restaurant for use online. Jadi di Woflow ini teh si kategori-kategori menu tadi udah distandarisasi, jadi mereka punya format tertentu yang dapat digunakan secara online. So you will be creating these categories as one of your first step. Jadi di sini teh kita akan ngebuat kategori tersebut sebagai langkah pertama when looking at food delivery app. Jadi ketika kita melihat aplikasi pengiriman makanan, kita can see these categories. Jadi kita dapat melihat kategori tersebut dan memilih item dari tiap seksinya. So the menu is easier to digest. Jadi sehingga menunya dapat dicerna dengan mudah. Making categories available part of transcription. Jadi membuat kategori itu menjadi hal yang sangat berharga pada proses transkripsi atau transcribing, mungkin kayak gitu intinya Maya. Nggak perlu nonton videonya lah, lanjut aja. Tapi bisa diulang sih. Nggak usah lah, nggak apa-apa sih. Welcome back to the Woflow Academy. In the last lesson, we briefly talked about what menus are. Somewhere, a restaurant or other food service lists what they have available for ordering. It's up to them to lay out their menu items. There is an unlimited combination of ways that you can order these menu items. Most restaurants will help customers navigate their menu by arranging menu items into categories. The categories of a menu can cover anything the restaurant provides, such as appetizers, breakfast, lunch, dinner, dessert, or anything else they want their customers to know. In Woflow, we're standardizing the menu data for each restaurant to use online. So you'll be creating these categories as one of your first steps. When looking at a food delivery app, you can typically see these categories and choose items from each section, so the menu is easier to digest, making categories a valuable part of the transcription process. Sip, kayak gitu aja yang part keempat. Kita complete and continue aja. Kita masuk ke part kelima di bab pertama, Introduction to Items. Jadi ini bagian-bagian terkecil ya. Jadi kayak tadi tuh
dari restorannya dulu, terus menu restoran, terus dari menu itu ada beberapa kategori, terus dalam kategori ada beberapa item. Sip, coba kita lihat. This is the tasty part of the menu items. These are the dishes and other items a restaurant's customer can enjoy. You can see this item on a restaurant menu and in turn see them in food delivery app. When a client select one of item which will be added into the chart, link there for group people of the you will probably have quite few item you cart by. Ya sih nggak usah translate, malas. Tapi ngerti maksudnya apa. Jadi item itu teh nggak usah lah, lanjut. Menu item can have a lot of little information and workflow will teach how to transcribe this. Generally at least amount of information. Title sama price ya sih penting emang yang ini. Oh jadi transcribe kayaknya nih juga harus dengan baik-baik nih. Setelah kategori tadi ada berapa ya? Ada appetizer, ada breakfast, ada lunch, ada dinner sama dessert ya. Jadi ada 5. Nah di transcribe ada 2 bagian yang penting, title sama price-nya. Some other common optional traits of menu item includes description. Oh ya, jadi sekalian ada deskripsi sama ekstra. Iya sih, sip. Coba kita lihat videonya, ada 1 menit. Welcome back to the Woflow Academy. This is the tasty part of the menu. These are the dishes and other items a restaurant's customers can enjoy. You can see these items on a restaurant's menu and in turn see them in a food delivery service app. When a client selects one of these items, this will be added into your cart. Now, if you're ordering dinner for a group of people on a food delivery app, you will probably have quite a few items in your cart by the time you check out. When we are talking about items later in the Woflow Academy, we will be talking about how the menu is laid out and how each item can have various fields, such as a title, description, and a price. This is where the majority of your menu transcription time will be spent. Don't worry, we'll help you get to grips with Woflow to transcribe these items using patterns. That'll help you transcribe your menus that much faster. Sip, complete deh. Saya nggak lanjut aja Nas. Yang terakhir quiz dan ini harus hati-hati. Coba kita lihat ya. Complete 83%. Sekarang kita masuk ke quiznya. True or false? Food delivery companies rely on accurately description data to be able to deliver to the customer. True. Confirm. Yep, answer is correct. Oh ya, jadi ini kelihatan tadi dari emailnya ya. Jadi jawabannya tuh langsung muncul gitu. Jadi kita nggak bisa lanjut ke pertanyaan berikutnya kalau si pertanyaannya belum dijawab kayak gitu. Which of the following statement about restaurants and menu is correct? Oke, jadi kita harus ingat menu dan restoran itu apa. Restaurant is list what food and drinks they have available to purchase on their menu. Salah ya, ini harusnya menu yang ini. Restoran could have multiple menus. Yes, ini juga benar. Tapi kita pilih mana yang paling bagus yang mendeskripsikan yang menjelaskan restoran dan menu. Menu can be ordered by categories. Enggak sih. Kayaknya menu itu terdiri dari beberapa kategori. Can be ordered by categories. Ya sih bisa juga benar juga yang ini. Menu have been around for over 1,000 years. Ini juga benar. All of above. Restaurants list what food and drinks they have available to purchase on their menu. Ini juga benar sih. Jadi restoran memperlihatkan daftar makanan dan minuman yang mereka punyai yang dapat dibeli melalui menunya. Berarti all of above aja dah. Benar. Lanjut. True or false? Kategori itu adalah benar ini mah. Jadi kategori itu adalah grup beberapa makanan yang sama pada item di menu. Ya benar sih. Sip, next. Check all that apply. Which elements Which element could an item have? Choose all answer that apply. A title, price, description, kategori. Ya title juga bisa kan udah pelajari ya. Price juga harus wajib soalnya title sama price. Description juga boleh, kategori.
kategori kayaknya enggak ya. Kalau anak ekstra iya, tapi ini item kan, ya berarti kategori enggak, soalnya kategori itu teh mempunyai item, jadi cukup segitu aja lah. Yay, nice. Jadi kategori emang enggak ya. Kita lanjut. Why use Webflow for menu transcription? Jadi untuk ngebantu sih intinya mah. Kalau sesuai dengan penjelasan intinya untuk membantu kan. It will help me more efficient and effective at menu transcription. Bisa aja sih. I will able to transcribe menu 5 times. Iya, ini juga benar. I will have food delivery companies and other companies transcribe. Iya sih. Kayaknya sih benar semua ya. Ya benar. Udah ya yang ini. Sip. Saya pikir kayak gini aja yang bab pertama ya, chapter 1 sampai part 1 sampai habis. Jadi ini apa teh? Continue. Unit language pass. Kayaknya pencet continue ya. Go to dashboard. Congratulations, you completed chapter 1 introduction to menu transcription. Sip, saya pikir kayak gini aja. Jadi tunggu. Nah, kita lihat di sini udah 100% yang chapter pertama. Di video berikutnya kita akan lanjut ke chapter kedua, Introduction to Webflow. Masih ada katanya sih ada 7 chapter, ini mah cuma 6 chapter. Oh, terakhir kayaknya. Oh ya. Sip, di video berikutnya kita akan lanjut ke chapter kedua. Saya pikir kayak gini aja teman-teman, semoga nggak tahu ini bermanfaat. Kayaknya sih nggak bermanfaat kalau orang nggak tahu Webflow itu apa. Tapi ya karena saya pengen kepo aja, dan siapa tahu nanti juga ada yang butuh. Oh ya, saya dapat informasi ini teh dari mana tadi teh? Dari sini, dari Mbak Aini, Fitria Aini. Nah, dari Mbak Fitria Aini tadi katanya dia dapat mana tadi? Ini di bulan pertama, karena dia cuma nggak full time, dia cuma freelance, jadi di bulan tanggal 14 teh dia dapat $109. Ini teh 1.600.000-an mungkin ya. Iya, 10965 $1 rupiah 109.65 berapa nih? Iya, 1.600.000-an, 1.600.179.040 rupiah. Nah, terus di bulan kedua dia dapat $58, soalnya mungkin karena ada kerjaan yang lain. Tapi ya ini kelihatan kalau si Tete ini udah keterima, jadi dia bisa dapat dolar dari situ. Dan ini teh nanti ntar dibayar lewat PayPal katanya. Tadi mana teh? Tadi intinya mah di sini ada tadi. Oh, ini lewat PayPal katanya. Dibayarnya lewat PayPal. Dan saya juga tadi nanya sih. Ya udah. Sip, kayak gitu aja teman-teman. Semoga informasinya bermanfaat tentang Webflow itu. Bye bye, see you in the next video.